Pa 10 January 2026 Akenny Chitatata Msonda anatulutsa audio imene amalankhula kunena kuti chipani cha Democratic Progressive Party DPP sichimadziwa kuyamikira iwowa amene zimenezi uthenga wawo opita kwa anzathu aku Eastern Region amene ambiri ndi ayawo komanso achipembedzo cha chisilamu. Kulankhula kwawo Akenny Msonda amene kuti ayawo komanso anthu aku Eastern Region amene ambiri ndi asilamu adatenga voti yawo yochuluka kukapereka ku chipani cha DPP komanso a Professor Arthur Peter Mutharika. Komatu mapeto ake posankha kabineti zapeza kuti mu kabineti dziko la Malawi mulibe mukhale munthu mmodzi wachiyawo kapena wachipembedzo cha chisilamu, chimene chikuonetsa kuti a DPP ndi anthu amene sagwirizana ndi wachiyawo komanso samathokoza zimene anthu awachitira. Ndiye pano mkulu wina akugwirizana ndi zimene anayankhula Akenny Msonda kunena kuti DPP ili ndi mbiri yomakonda kudana ndi anthu achisilamu kapena a mtundu wa chiyawo. Tikhale modzi pano pa Voice Box tamvera kula amene wanti pakamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ndakakamizika kupanga audio iyi angakhale kuti izi sindimazikonda kuti ndizipanga kawiri chifukwa cha audio imene yakhala ikuzungulira m'masamba anchezo katikati mwa Sabata. Audio imene amene wayankhula ndi wachiwiri kwa ofalitsa nkhani ku chipani cha Malawi Congress olemekezeka Akenny Chitatata Msonda. Sindikuziwa kuti kodi olemekezeka Akenny Chitatata Msonda amayankhula pogwiritsa ntchito platform ya Malawi Congress Party kapena amayankhula iwo as an individual. Nkhani imene ayankhula olemekezeka Akenny Chitatata Msonda yoti ayawo ambiri asilamu ambiri anapereka mavoti awo ku DPP mu September 2025 koma DPP sinathokoze chifukwa mu kabineti mwawo kuyambira kabineti ija imene anayisankha mbuyo ndikuyipanga reshuffle ndikusankhanso kabineti ina olo yawo mmodzi mulibe olo nsilamu mmodzi mulibe. Ineyo olemekezeka Akenny Chitatata Msonda m'malo mwa chinyamata onse akuno ku Eastern Region ndikukambatu za chinyamata ozisata osati amene amangosatira zinthu blindly koma ozisata. Tati tikuthokozeni olemekezeka Akenny Chitatata Msonda komanso ndipanga initiative yoti ndikumane nanu ndikuthokozeni mwapadera m'malo mwa anthu onse amene tikupezeka kuno ku chigawo cha kummawa kunoko. Zoona zake ndizonena kuti anthu ambiri chifukwa ine sindimabwereza kuyankhulanso mawu omwewo amene ayankhula Akenny Chitatata Msonda kuti asilamu o ayawo. Ine ndingonena kuti anthu ambiri amene amapezeka ku maboma amene ali mdziko lino la kummawa kwa Malawi anapereka mavoti awo ku DPP. Komano ngati mu kabineti mukupezeka anthu ndiye kuti they are friends kwa anthu amene amapanga ziganizo ku DPP ko. Ngati kuli munthu amene ali mu kabineti ku DPP koma ochokera m'maboma amene akupezeka ku dziko lino la Malawi cha kummawa kuno ndi anthu oti they are friends. Sikuti kuno kulibe amene anawina pa MP pa ticket ya DPP. Sikuti kulibe anthu othekera chifukwa mukamasankha simukuti mufuna anthu amene ali ndi merit or amene ali ndi ma credentials oyenerera. Alipo koma DPP imadana ndi ayawo. DPP imadana ndi anthu a chigawo cha kummawa. Kodi tu nkhani itu ndi apatali itu Akenny Msonda siya lerotu. Inu mukuziwa kuti 204 kunazapezeka kunena kuti
akuluakulu amene ali mu DPP lero anali ku UDF, koma anaona kuti awa UDF wa tatayire uko tiyambise chipani, ndikumanganso munthu amene iwowo anatenga from nowhere ndikuayika pa mpando ndikumalamulira dziko lino ndikumamanga 16 years. Dr. Bakili Muluzi anamanga for 16 years thanks to His Excellency former President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Anamasula Muluzi. Anthu samadziwa kuti munthu akammanga olo atampasa belo amakhala kuti wamangidwabe, chifukwa belo ija amatha kuipanga revoke nthawi ina iliyonse ndikumtenga munthu uja. Nkhani ya asilamu ine ndimakumbukira nthawi ina yake kuli late Ndayiraonani wa ku Central Region anagonekedwa ku chipatala cha Kulikuni ataponya asilamu matiegasi mu mzikiti. Izi sizachilendo izi. Kuli munthu amene anachita sukulu yake kupita mpaka ku Malaysia kubwerera anayamba kugwira ntchito kuti Anti Corruption Bureau, zina lake ndi Isa Njaunju. Anamtenga Mazulo ndikumuvutisa atamanga Ramadhani, kumuyendesa ndikumupha ndikumanga mchisaka. Lero lino ife pamene tikutenga mavoti ndikumaka apasa anthu amene aja. Sikuti ndizachilendo yayi, izi zindi zakalekale, koma tikungofunikabe kuti mwina ngati anthu amene timachokera ku chigawo cha kummawa tizuke. Ndipo tizuka muonatu ndale zomwe sizinachitikepo m'Malawi muno. Ife sitikonda zonyozana, sitikonda zotukwanizana, koma taonano kuti pakufunika kuti sopano tigawane zida, tiyambe nafenso sopano kutenga nawo gawo pa ndale. Ndipo muona ndale zoti sizinachitikepo m'Malawi muno kuyambira 2027 to 2028. Apa pakati apa pachitika ndale apa. Apa pakuyenera kuchitika ndale apa tiyenda tikambirana tipangana mobilize kuti tichite chimodzi. Ndikufunatu anthu aku Eastern Region kuno muziwe ichi. Mumalira mukamayenda msewu umene kuchoka unsewu wa Bakili Muluzi highway tikafika pa Idrusi timalowera kwa Katuli, timafika pa Kwilembe, pa Iba komwe kuli kwawo kwa Bishop Thomas Luku Nsusa, ukafika ku Katuli uyo ukafika pa Mpita kuisimba kwa nani kwa Matembwera mpaka na kwa Chentiti huko. Kodi nsewu umene uja ife anthu amene tikumapezeka maboma ano aku chigawo cha kummawa kwa dziko la Malawi tikapanda kuchilimika patokha kuchita chisankho chathu molondola pa ndale uzalimidwa. Kodi nsewu umene ukuchoka pa Mbaluku kufika pana Likolo, kufika Mugemu, kufika pa Malombe, Munaminga ukafika ku Ntaja, omwe umatenga zakudya za fresh ukafika nazo pa Mangochi boma, omwe padakali panopo nthawi ya mvula ino palibe amene angachoke nkudusa amene muja ukatulukira pa Mbaluku uzalimidwa. Tikapanda kupanga chiganizo chathu moyenera pa ndale ayi. Kodi ino anthu amene mukuvutika kuchoka pa Ntaja ukafika kwa Ngokwe nsewu umene uja uganiza kuti uzalimidwa? Nanga umene uchoka pa Machinga Chingale apa pa Chingale tani off kulowa Nkadumu mpaka na uko kwa Chinsewu uko kafika kwa Chingwesole kuja tikadusa kumapita kwa Chinsewu chonchi ukuma katulukira ku Lilangwe ni nsewu wafunikira kwambiri wachidule ukafika ku Blantyre ulimidwa. Nanga ino aku Utale wani Utale tu ku Baraka, nanga ino ako Akachenga,
nanga nsewu umene upita kuchilipa kuzera mwa Katema, nanga umene uchoka kwa Chantulo ukafika ku Balaka ulimidwa. No, tikuyenera tizuke ngati achinyamata akuno ku chigawo cha kummawa, tipange zinthu, tipite as a team kukapanga mgwirizano ndi amene ali ndi kuthekera ndi kulamulirawo. Ndicho linga chonena kuti tizigawana. Mwamuona Enoch Chihana ndi afodi ya kumpoto akawawa ku mgwirizano, pano ampasa Enoch Chihana kuti aziyang'anira zinthu za kuti kumpoto. Ifeso tizuke kuno, tikapanda kutero basi mavuto ake tizikhala omwewa. Honorable Ken Chitatata Nsonda, kuti muziwe kunena kuti mawu amene mwayankhula iniyo tagwirizana nawo. Ine ndikubwera ndipo ndizajambulisa ndinu ndikupereka mphotho kapena ndikupereka zikomo. Simwanena kuti anthu wa ku Eastern Region amaziwa kupereka zikomo mukachitira zabwino. Ndefe tikuti mawu amene mwayankhula onenawo kuti ayawo ambiri asilamu ambiri anapereka mavoti ku DPP koma awaponyera uko, kuti muziwe kuti ife timaziwa kuthokoza. Tikubwera tizakuthokozeni, tikubwera kuzakuthokozani. Zikomo kwambiri.